Hai ripengrang, gitalgipa video-ona na·simang sakantiko rimchaksoa aro anga ka·donga na·simang sakantini koborrang namtokenggen. Dikimingna da·alni video-de fuse bariani gimin an·ching ia video-o niangskagen. Fuse-kora barina man·a man·ja ine sing·genchim ong·ode man·ade man·genmo. Aditarangkode fuse barina gita man·gen. Uni gimin sabarangde ia video-ko nina skangan sabarangde dislike-rang on·emina re·anggen aro sabarangde comments-rang ka·gen video-ko complete nija. Uni gimin na·song like-ba ka·na gita nangja aro dislike-ba ka·na gita nangja. Aro na·song comments-ba ia somoiode ka·panabemo, namjoknirang comments ka·panabe ia somoiode. Nimna video-ko complete niani ja·manosa na·song comments ka·bone, mitam mitamrangde video-ko complete nija, nijani gimin direct comments ka·emina, video-ko skip ka·emina re·angaene. Uni gimin na·song video-ko complete nibo, angni video-ko jemangan complete nia uamangde ma·sia. Uni gimin angni video-kode complete niosa na·song namenba rongtale ma·sina gita man·gen. Uni gimin complete nibo. Uni gimin sabarangde iako chanchigen. An·tangon views sokbajaenga bia sakgipinni gimin views-ko bariani gimin skienga ine sabarangde chanchigen. Maina angni views-ko nigenchim ong·ode na·song 1000-an sokanggijanirangko na·song nikgen. Uni gimin an·tangnikon views baribosong ine sabarangde chanchinaba gnangne. Uni gimin dike chanchigipade, dike chanchigipanasan ong·aigenne. Uni gimin na·song ia video-ko complete nigenchim ong·ode, na·a saksa YouTuber ong·genchim ong·ode, namemina YouTube-ko kamko ka·na gita sikgenchim ong·ode, da·alo na·a nibo nang·ni donagni YouTube-oni nang·ni donagni views barijagenchim ong·ode angko aganbone. Uni gimin angko aganbo donagni nang·ni YouTube channel-o views barijagenchim ong·ode. Ia somoi nang·o chanchichipe 1000 sokbagenchim ong·ode, nang·o 1500 ba 2000-de nang·o views sokbaigen. Ba nang·o 500 sokbagenchim ong·ode, 1000 ba 800 dakerangde nigerangde nang·o views sokbaigenne ia video-ko niani ja·mano. Uni gimin ba nang·o 200, 300 sokbagenchim ong·ode, nang·o 500-rangde views sokbaigen. Ia video-ko na·a complete nigenchim ong·ode. Uni giminsa anga na·songna ia video-oba aganenga maikai na·songara views-ko bariatgenchim. Uni gimin bang·an iani idea-ko ma·sija, na·songna idea-ko anga mesokatgen. Uni gimin idea-rang donga YouTube-o kamko ka·engon idea-rangko nanga. Uni gimin idea gride an·ching mamung·gipa YouTube-o views-rangko man·na gita amjane. Uni gimin video jerake upload ka·oba an·ching views-rang sokbaja. Uni gimin idea-rang donga mo. Uni gimin maikai title-rang on·na nanga iarangniba idea-rang donga. Uni gimin na·song video-ko complete nibo. Uni gimin da·ode nibo bang·e na·songna somoiko ra·aha anga, na·song baksa bang·e betbetaha. Uni gimin somoi loss ka·ija video-ko da·ode start ka·angna. Uni gimin main points-ona re·bana. Skanggipa points-de bang·bata YouTuber-rangko niengon anga nika I button-rangko on·jane. Uni gimin gital YouTuber-rang mongsongbatemo I button-rangko on·ja. Uni gimin na·song views-ko bariatnade ia I button-ba mingsa chol ong·ane, ripengrang. Uni gimin I button-ko on·engon an·ching sakantini gimin jakkalna gita on·a. Uni gimin an·ching sakantin jakkalna gita nangchongmota jemangan YouTuber-rang ong·achim. Uni gimin maikai I button-ko on·na nanga. Iani gimin na·song ma·sijagenchim ong·ode anga ia kosako on·atengane. Uako na·song nie ra·aibo, I button-o click ka·enba nibo maikai na·songara I button-ko on·na gita nanga ba add ka·na gita nanga, iano na·song ma·sina gita man·aigen. Uni gimin na·a saksa YouTuber ong·genchim ong·ode I button-ko on·na gita nangchongmota, ia I button-chiba nang·ni video rank ka·gen, ka·mao nang·ni video-ko nigenchim ong·ode mo suggest ka·gen. Aro una griba bang·a views-rangko na·a man·na gita amgenmo, aro ua I button-o click ka·genchim ong·ode nang·ni bang·a video-rangkon uamang nina gita man·gen, jemangan nang·ni audience-rang ong·achim ba jemangan nang·ni viewers-rang ong·achimne. Uni gimin I button-ko on·na gita na·song sakantin gualpanabe. Iaba mingsa chol ong·a, views-ko bariatna gita. Gnigipara end screen ne. End screen iaba I button on·gipaon on·na gita man·a na·song end screen-ko. Maikai end screen-ko on·gen. Iani giminba anga video tarie donga. Ukoba anga I button on·atenga, na·song nibo. Kosako I rakimna nakatgen I button, uano na·song click ka·enba na·song nina gita man·gen. Maikai na·songara end screen-ko on·genchim. Ia end screen-ko on·anichiba bang·a views-rangko bariatna gita man·gen. Na·song nikenggen angni video-ni, na·song video jemangan complete niachim, complete niani ja·mano video ge·bri nakatanirangko, ge·gittam nakatanirangko na·song nikenggen. Uan end screen ong·a, video-ni bon·kamao nakatgipan end screen inba aganane. Uni gimin iachiba chong·mot, jen nang·ni video-ko complete nigenchim, complete niani ja·mano jen na·a end screen-o video-ko add ka·genchim, ua video-ko namnikgenchim ong·ode, uakoba, uarangkoba nigenne. Uni gimin iaba mingsa chol ong·a, end screen-ko on·anichiba views-ko bariatna. Gittamgipade anga bang·a changon aganjok, iakode thumbnail. Thumbnail-ko name tarina gita nangchongmota, attractive ong·emina tarina gita nanga thumbnail-ko. Jerakode manderang nikarien click ka·na gita, uni gimin thumbnail maikai tarigen, iani giminba anga video tarie donga, ukoba anga I button on·atenga, uko na·song nibo maikai na·songara thumbnail tarina gita nanga, anga dingtang mancha detail ong·enba video tarie dongane. Uni gimin thumbnail-koba na·song ga·sue taribo ripengrang. Uni gimin thumbnail-ba bilongen matter ka·a views bariatna gita. Uni gimin thumbnail namjagenchim ong·ode manderang click ka·jawa. Uni gimin thumbnail-ba bilongen matter ka·a views-ko bariatna. Uni gimin thumbnail-ko na·song ga·sue taribo. Uni gimin bang·a YouTube-ni related ong·gipa video-ko angni channel-o man·gen, na·song jemangan gital ong·achim na·simangna anga uiatna gita kusi ong·a. Jemangan na·song gital YouTuber ong·achim ba gital angni subscriber ong·achim na·song angni channel-ni logo click ka·e na·song angni video-rangko nina gita man·gen, check ka·na gita man·gen. Bang·a anga YouTube-ni related ong·gipa video-rangko tarijok. Na·song uarangkoba check ka·na gita man·gen aro video-rangko nienba na·song skie ra·na gita man·gen. Uni gimin thumbnail-ba bilongen matter ka·a. Brigipade uan description-oba on·bo, na·song angni description-o nibo. Bang·a na·song video-rangko nikgen. Angni description-o na·song on·anirangko na·song nikna gita man·gen. Uni gimin description-oba link on·bo nang·ni video-rangni link-ko. Unode mitamrangde nang·ni video-ko nie namnikgiparangde description-koba click ka·e niaromo. Unode nigenchim ong·ode adita views-rangde ua description-o on·gipa video-nichiba na·aba adita views-rangkode man·gen. Uni gimin iaba mingsa chol ong·a, na·songna cholko anga aganetenga, maimai dake na·songara views-ko bariatna gita man·genmo. Iaba mingsa cholde ong·ane. Uni gimin na·song description-o na·songni an·tangtangni video-ni links-rangko on·a gita gualnabe. Angade on·a donga, pilak video-rango na·song niaibo on·ako nikaigen. Angni description-o video on·a donga. Uni gimin iarangba mingsa chol ong·a. Uni gimin na·songna iako idea-na gita na·songna uiatanirangko anga information-ko na·songna on·atenga, na·song YouTuber sakantini gimin. Indina bongagipa ian bon·kamgipa content. Bilongen ia content-sa gimikna ong·ate raja ong·ane. Content raja ong·a. Content ong·jagenchimode maming dakeba manderang nang·ni video-ko nijawamo. Uni gimin content-ko namemina tarina gita nanggen. Uni gimin thumbnail-rang ga·sugenchimoba, I button-rangko on·genchim ong·oba, adita views-rang matter ka·jawa. Indiba nang·ni content namgenchim ong·osa manderang nang·ni video-ko nigen. Uni gimin content-ko name tarina gita jotton ka·bo ripengrang. Uni gimin nang·ni content namgenchim ong·ode automatic views-rangde sokbaigen. Uni gimin views barigen. Uni gimin na·songna anga ia video na·songna aganenga. Uni gimin content-ko name taribo. Content-ko namemina video-ko na·a mai miksongani video-ko tarigenchim ua miksongani on·a gita jotton ka·bo nang·ni audience-rangna. Unode nang·ni audience-rang nang·ni video-ko complete complete nigen aro complete complete nigenchim ong·ode video-ba viral ong·ani chance donggen aro viral-ba ong·aigen. Uni gimin views-ba automatic sokbaigen. Uni gimin da·alo na·songna mingbonga tips-ko on·ata, ia mingbonga tips-oni badiako na·songara namnikbata na·song comment box donga, ua comment box-o na·song comment ka·atna gita man·gen. Uni gimin sakantikon mitelna gita kusi ong·bea, na·a gital mande ong·genchim ong·ode like ka·atbo, namnikgenchim ong·ode video-ko, namnikjagenchim ong·ode dislike ka·atbo, indakemingna aro comment ka·bo mo, aro indakemingna na·a share ka·atbo, namnikgenchim ong·ode, aro na·a gital mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·na gualnabe. Subscribe ka·ani ja·mano ge·gittam kantirong nakatgen, ge·gittam kantirongni kosako sikdepatbo chong·motin all ingipako, unosa angni gital gital video upload ka·ako notification man·sogen. Uako sikdepjaode notification nang·ona sokangjawa. Sakantikon mitela. Bye bye.